Sahra'cığım, annen dedi ki yazın sınavın varmış, çalışsın dedi tatlım. Çalışıyorum ben şu anda. Aferin sana. Zaten sen çalışkan bir kızsın. Çalıştığını biliyorum ama yine de hatırlatmak istedim, annen öyle söyledi. Talha'cığım sen ne yapıyorsun? Oyun oynuyorum oyuncaklarımla. Çok güzel bir oyuncağın varmış Talha. Teyze bana su getirebilir misin? Sahra'cığım çok meşgulüm. Kendin alabilir misin tatlım? Tamam, kendin al. Buradan sahraya uçak yapayım. Buradan ayrı uçak yapayım. Suyun tadı çok güzelmiş. Tamam, sen ne yaptın? Ödevim. Ben sana uçak yapmıştım. Ödevim. Gel buraya çabuk, yakalayacağım seni. İmdat, ödevimi yapmışsın. Gel buraya çabuk buraya. Anne, ben Zahra'nın kitabını yırttım. O da beni dövdü. Talha'cığım hayır, sen uyuyordun, sen rüya gördün. Rüya gördün tatlım, sen burada uyuyorsun, öyle bir şey yapmadın sen.